sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka naragsak nga aldaw, tiin kami kablaaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas ni pagayam tayo aninyo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ninyo kunam kumalat ta kanyakon, agmay may saak nga anak, nasapa apimusay ti amak gapo iti sakit. Manipod idi, nagnaad kamin kaninanang iti ayan da lolo kan lola. Ngamkit di, kanayon met ti ipapan ko iti ayan dagiti kakabsat day di tatang. Kinapudno na nilolak tinaasam nga agdengeg kadagiti drama. Isu nga idi nangagak ti programam, naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaited iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Nang runa unay, dagiti padak nga agtutubo. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Itayak pa ang loser. Sige, bumawiak. Masapol na mabawik dagiti stars ko. Hoy ninyo, nakailag ka pa'y laang dita. Nagadun tinalpas ko. Ngamsi ka, nakailag ka pa'y laang. Imbulang mo ka din, dagiti basura ako nak nga ibulang mo. Anya kamatan, mami. Kita ang mga gayay-ayamak. Madamdaman ton. Agmalmalam kan agpatpat nag-aday ta cellphone mo ti as-asikaswam. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti trabaho dito unag ti balay. Ay nalaklakayan kan ninyo. Adda kan iti husto atawan. Sursurwam kumamatan dagiti trabaho dito balay. Alangan asyak amin ti mga ramid kadagita. Agluto, aginaw, aglaba, aglinis, kanda dumapay. Kasano ka langan inton awanak ton? Anya matan. Naabakak tuloy. Unang! Agurno sa kun. Tilang tumat nga minibagbagayaw. Maawan kayo nga. Pumat, bad trip. Lorna, ninyaw, anyamanan aya ti pagapapaan yung akin na. Bigbigat, nakababain ka dagiti kaaruba. Ay, bagbagaan nyo man ti apo ko yun, nanang. Nagdakkelan a karne. Ngam nakasadsadot mo. Awan am muna at trabaho. Day tala cellphone ti kukuin ng agmalmalam. Di pa'y makatulong mat. Ay, masurunak! Apay, anyamanan aya tinagrikyaran nyo nga aginan inyaw. Jakman amo ko ni mami, lola. Siyak ka na yun ti makitkita na. Siyak ka na yun ti pagpupudutan na. Awan labasit. Agong ungutin na makita na ti panagsilsilpon ko. Apo, saan ko maakasta ti ipakpakitam iti inam? Saan anasaya at ipanang sungsungbat mo kan kuana? Noan niya ti pangibaunan na kan ka, tumpalam. Saan kat aday taagdabog-dabog kakit din? Maday ti kasta po. Kasano ngamin kat baon na baon? Sangkay bagana, ngawan may tultulong ko dito balay. Katpod numat, saan ka day? Ha? Tumulong kamat ngamin apok. Huray agin na ulaang kat di mo pa'y maramid. Nakatutok kalaptan iti cellphone mo. Tinasaya at nga ubeng,
tumulong ka dagiti trabaho iti unag ti balay, nga uray saan may bagbaga. Dayta pa nagluto, kan panagurnos mo dito'y kusina, kat dakulan may itulong mo. Jakmat nga rin mo ti agluto, Lola. Tamaksot ti ilutok. Kat bantayam ngamin iti kasta saan maksud. Maksud at talaga, no di mo matbantayan. Nalakalaang mo't masursuro ti agluto, apo. No lakit day, ta interesado ka mga ramay. Oh, anya, nakaluto ka ninyo? Ay, apo, awan mo't naluto. Day tamanin cellphone mo, timulmulagatam dita. Ang damot na batingin na po'y. Nakalaban iti lamisaan. Day to'y laang, nagbasit. Di pa'y umanay akanak. Kaninyo nga'y kadalolo kan lolam. Napsugak pa'y. Madamdamak to nga gisaang. Ada pa'y kukuak. Ay na, ingkaagisaangan Pangaldawan. Sigurado apaawi den dalolo kan lolam anaggapoy jay talon. Wan, mabitin da ito'y. Ay apaw, talagang awan dengdenggam si kaninyo. Makaumakan nga ibabaon. Awan pa'y may sa umat kan ka. Kanon to pa'y ti panagnakam mo, Na, agunay kan, Kasla nanggag ko ti panagrekyarmanen ni Lorna kanin ninyo itay. Wala kay. No nagtangkan tumot ti ulo jay apo ko ta. Awan ti dengdenggan na asaw. No paano no na naimbag. Ada nakurangan ti anak ta. Intulok na mo't nga ti panagyan ni ninyo iti ayan dagiti nakaikamangan na. Adyang ita. Talaga nga awan amo na trabaho Inispoil da ngamin iti ayan da balayan. Ay, wan nga raw lakay. Bagbagan yung tuman dya pukaw. Ay na, binagbaga ako lakay. Wan matawan. Ngam isumat lata. Awan mat makita ka nagbaliwan na. Si kantuman kit day timang bagbaga. Amangan no si katidenggan na. Malata ka saritak to ni ninyo intun sumangpait. Saan ngagbalin kanyak tikas jay nga ugalin na. Nakasad sa daw. Matiltiliwak pa'y nga agululbo. No kwa. Wan nga rod lakay. Isuntumot laeng ti agbalin ang nakakaasay. No saan na abaliwan tikas jay nga ugalin na. Kwarta man, mami. Pangan ano am iti kwarta, kat awan mat klase yu ita. Igatan ko iti project ko Anya a project dayta. Basta. Apay masapol ang maamuan yun, anya project. Basta mangtid kayo iti kwarta. Nayunan nyo, tamapanak iji balay ti classmate ko. Ijay nga ramidin mi ti project nga ibagbagak. Apay, no tumulong ka pa'y kadagiti matrabaho dito'y balay, sakbay amapan ka iti ibagbagam, apapanam. Maladaw akong iti papanan mi. Sige na, ito yun ti daw-dawatak. Urayan da kong nagiti classmate ko. Ay, atoy. Dahito lang, kurang Ay na, pakurangam pa'y laang ti 300 pesos. Anya ngamin a project ti bagbagam. Nayunam. Ay, atoy. Agawid ka nga rin ang masapa, Juan. Di ka manan agpakarabi Wan ka di. Nay, nakailad ka mat di tayin dayon ninyo apaw. Apay awan klase yaw. Awan lolo. Apay nga awan. Hali di ita. Ay kasta. Kahit apay nakailad ka ngay. Di mo katulungan ti inam nga aglaba. Nagado ti murang yaw. Ing katulungan Madamdaman ton lolo. Adapay kukuak. Anyat kukuha maya. Kaday tamot la silpon ti mulmulagatam. No kasta nga awan aramidam. Mangkita ka iti mabalin mo nga aramidam. Tapno maragsakan mo't ni mamim. Saan na masapol asaw-sawilam taubet mau at tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay.
Nay, apay di mo dangdanggan ti bagbagak, Di mo dangdanggan, Nay, anya day jayan. Ha? Minsamot mami dayjay lulaw. Anya, ay, umay ka, tayo takitaan. Darasam! Mami! Ay, Ni mami tinakadasa iti banyo. Lolo, anya teramidan tayo. ay, Diyos ka. Lorna, anak ka. Lorna, green ka. Ha? Mami? Ay, tulungan na kami! Tulungan na kami! Kumusta tinak, doktor? First of all, I want to express my deepest condolence for your loss. Anya ti kayat yung sa wundok. Payak condolence. Kaya't yu asawaan. Awanan ti anak ko, doktor. Pasensya kayon, mother. Ngam inaramid mi amin akabaalan mi tapno maisalbar ti anak yo. Iso na laeng, ta sobra ti pan nakatroma na. Gapo iti pan nakaitupa ti ulo na iti semento. San? Mami? Ay, Diyos ko. Amok anariga ti pagdaldalanan nyo ita. Ngamkas iti kinunak, inaramid mi amin akabaalan mi. Tapno maisalbar ko matibiyag na. Iso na laeng, tanaladawan ti amin. Ti anak ko. Mami? Ninyo apaok, mangan ka kuma. Di ka pa'y nakita anangan. Manipod inyawit tayo ni mamim dito'y balay. Lola? Ala, guston na ita panagsangsangit mo apok. Mangan kan, itikas ka at napabigsam. Awan ganas ko mga lola. Nagam apok, nasken at papigsa ka. Sigurado nga agungat ni mamim no di ka mami. Mami? Ay, ninyo apok. Awanan ni mamig lola. Kasanuang pa yun. Kasanuang pa itantawan ni mami. Ada kami lang dito ikinilulong ninyo apok. Di ka madanagan. Tadida ka matbaybayan. Ada kami lang itisibay mo, apo. Ay, nakaununag mo dayta na panagsanay mo. Bakit? Makapaikawa mo ti kaawanan ni Lorna nga anak na. Wan nga raw, bakit? Awanan ti agluto. Awanan ti mangidasar iti kananta. No kasto'y nga agaputay ti talon. Awanan ti mangilaba kadag iti muranta. Ay, unay ba't lakit din agasgasat jay anak ta. Nasapa na manaw. Ita, nauli lamatan ti apo ko ta. Nagrigat gayam at talaga. No si ka nga ina ti mangidulin ni ti anak mo. Ay na, nagsam panunutan lakay. wan nga raw. Agaman niya nga raw. Talaga siguro ngagpatinggalangan ni Jai. Tinted ti Diyos abiyag ti anak ta. Awanan ti mabalin. No di ti mga klon iti kas Jai agasat na bakit.
Ang nakamot nga taitan ni ninyo. Maamiris naman siguro dagiti nagbindutan na. Sa apay la kumatakas ta bakit? Ang amnusan ngay. Masapul asuruan ni ninyo tanapigsa tapay. Iti kasta. Saan to nakakaasay? Intundatan tumutan ti mapukaw dito'y abiyag. Ninyo apo, adawit ko amakan. Oh my God, tamangan ka. Igigam mo tiladawan na iti mami. Lola, Ninyo apo. gayam kabalan, Lola. Diyak kabalan ti agbyag. Noawan ni Mami. Amok akabaalam day apo. Kas itinakon-akon. Adda kami pailaang dito ikinilong. No kumata tinultulong ak idi ni Mami. Kadag iti trabaho dito'y balay. Ado kumati na sursurok nga ramidel. Malaksit iti dayta. Nadaan kami pa'y kumay ti oras nga agbanding. Pinadas kumati nagluto. Iso na lang. Tano sana nakset. Naata. Pinadas ko tinaglaba. Ngamimbis na may katirugit. At adda naman dyan. Gusto ni Mami, Lola. Gusto tinakunan na idiyadyak kabalan ti agbyag. No awanan da ito'y. No kumata tinulungang iti panaglabana. Saan siguro po sa magtigas dyan ko ana. At dapay kumabiyag ita. No kumatadyak inikan iti sakit ti ulo. No kumatadyak ini-stress iti. Gapo kadag iti mading aramid ko. Di ka madanakan apo. Anda kami pa'y matin nilulang. Ipatpatag da ka unay. Di mo kumapapasulan ti baging. Juan, aksidente tinapasamak iti inam apo. Kumusta ni ninyaw, bakit? Dayjay, pinanawak iti silid ng agsangsangin. Kaase, ti apo ko ta. Unarod lakay. Ang amom, marik na tinalaos apan agbabawi na. Kadag iti saan an asaya at ngayon pakpakita na iti daydiinan na. Naladawan ti amin. Ngam amok nga darason, no apay an apasamak ti kastoy. Aksidente matkit de tinapasamak iti anak ta. Awan basol na. No kumata nagsingsing put iti ninyo. No kumata di na sinong basong batan ti nanay day. Saan kumakasta ti kasakit tinapasamak iti inana. Lakay. Agamanyangay nga rod. Napasamakan. Kasi iti kinunam. Adda siguro rason no apay. Anapasamak ti kasta. Kasto iti ikastam amang danom no agluto ka apo. Saan asubra, saan mo't akurang. Numaminsan, at dadagiti bagas nga ado ti danom na. Nang runa, no natangken ti kilaban. Ang adakan kan amang tansya iti danom mo. Kontrola kastoy. No naisa ang maun, bantayam aginggang agburag. Pakapsutam ti apoy na.
aging ka amalingay. Sige, Lola. Siyak to ti agluto yung ton malam. Sige, apo. Iti kasta, makasursuro ka. Kasanungay mo ti agluto iti adobo, Lola. Nalakalaeng amasuro da kita, apo. Nang runa no interesado ka makaadal nga agluto. Wan, Lola. Kahit ko nga adalan ti agluto. Iti kasta, siyak ton ti mga ramid kadag iti sigod nga aramidan day di mami. Ha? Kahiliw ko una yung tinak. Diyak kaya ti kanayon na panagungit na. Isosurwak amin na trabaho dito'y balay. Iti kasta, uray awanan dito'y abiyag. Amok amaragsa ka namang bambantay kanyak. Ha? Ayun, apo. Padyak amaragsakan unay ni Lorna. Numakit kita na ti panang tultulong mo kada kami kinilulom, apo. Awan tinarikat. No lakit day ta interesado ka. Kunak manen, apo. Uwan, Lola. Katagyaman nak. Gaputa uray awanan ni mami. Di nak pinapanaw dito'y balay. Ipatpatagdaklat ta. Nga uray nagalas tinararamid ko iti kalabas. Ay unay kan, apo. Tila mapampanunot mo. Apay kumangay mo't apapanawon da ka. Saan to ang mapasamak day tapo? Anak mi tinam, apo da ka mismo. Papanawon da ka kitdain. Pagbabawayak dagiti panang sungsungbat ko iti kan ni mami. Nagsakit ti barukong ko. Namalaglagip ko ti kinaduldog kong anak. Ala, di mon panunutan day tapo. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Awan basol mo itinapasamak kin ni mamim. Talaga siguro nga aging galaangan ijay tiintad ti apo abiyag na. Mga barwanan ka, apo. Iruam mo ti bagim iti kaawanan tinam. Agagat ka, saan laeng apara kada kamay. Nudikat para matlaeng kan ka. Ipatpatag da ka unay, apo. Daita ti kanayon mo, alaglagi pa. Nalaos ti panagbabawik, ngaman yan tadyak matan maisublipay ti biyag ti inak. Nagsakit unay ti riknak. Nagsakit ti barukong ko, amang panpanunot kadagiti biddot anaaramid ko. Nang runa, numalagip ko ti panang sungsungbat ko kenkwana, nukasjay nga ibaonnak. Ita, siya kon ti agtagtagibalay, ngamin ininot matan ti panagkapsot da lolo kan lola. Siya kon ti mangay aywan kadakwada. 2 taon lang a vocational course ti inalak, ket planok ti agabroad iti kabiitan a panawen. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, tanakaiba ti ak iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, ninyo. Ken ka pagayam ninyo. Iti maminsan pay, may saka kadagiti makapaneknek at ibabawi ket kanayon nga adda iti udi. Ngem anyangay nga rod, tao tayo laeng nga agbiddot. Agbalin ko mga adal daytoy kadagiti makangeg. Ikkan tayo iti pateg dagiti dadakkel tayo kabayatan asibibiyag dapay. Tungpalan tayo dagiti bilinda ngamin awan ti dadakkel wenno naganak amang isagmak iti bukod na nga anak para laeng iti pagragsakan na. Datayo matlaeng ti mairanod kadagita abilin ken pammagbaga manipod kadagiti dadakkel tayo. Ipatag tayo nga rod dagiti dadakkel tayo tapno awan to ti pagbabawian tayo. Alakastan pagayam ninyo ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.